wo tong ou. Miya chini Damsara wo Tripura ni CM Shri Doctor Manik Saha ji phai ou. Phai ye bung party rally khe phai ha. Party rally khe phuh wo bini keha keni statement no ang reply ri mchumo khe bo se. Bung speech ri tong phuh wo, bhasan ri tong phuh wo bung sa ou, Bru soronarthi rao no bung, brao ni government settle khe ri mi hing ye. Uchih abo rally paiphi ye bini press briefing wo bung uchih saphi ou, Bru soronarthi rao no zaga ri ha, tui ri ha, akhe 800 crores ni package rao pho ri ha hing ye. Ang mukhyamantri no bo kau no samchu ou, nrao je package rimo, 800 crores package rimo, abo bai chini je Bru displace ongnai rao, brao ni sufficient ong ya. Tei kau keha khe chung refugee ya. Interstate bai interstate le chung thanng ye displace ongmai ou. Chung Bangladesh ni phai mi ya. Ani bo nung soronarthi hingmo ang condemn khe ou, nini statement withdraw khe ni ongthou. Uchih ang tre thaini thaitham kau samchu phi ou. Miya ni je rally yo Damsara bung phai phuh wo ADC election no tui se bung party rally khe phai ou. Aro rally yo chini Damsara, chini Longkai Valley bai ye mungha hampanda ni kau bung saphainangmo kroi. Bung kau samo le je 1980 yo je danga ongmo, abo rao se sa ye brouh rao no mungha, mane, chini ADC yo je tongnai, ro Damsara Longkai Valley yo je tongnai Tiprasa rao ni nangmo chuhmo le samo se kroi. Abo ong bai ye chung kma nang, chung taoh ADC tongnai rao. Chung le lama kaham, school kaham, college kaham, akhe chini ha ni odhikar chung le abo se nang ou. Abo ong mi joto je Longkai ni brouh nai tongnai rao, nrao ni bkha divert tang di, chung thangha khe no ma tonglai nai, chung buskang wo chini ha ni jati ni bai ye se chung hampanda bai ye se nai ye ma thanng nai. Bodingma je statement ri ye khuinangmo rao le chini bai ye mungha hampanda ong nai hing ang asa ya. Urban development khe thanng pho chini je rural area, chung ADC tongnai rao le chung le boding khe no bonchito ong ye tong khou. Na tui kaham ma nung ya, chung lama kroi, chini bai ye school college kaham kroi, abo dei khe no taoh wo chung bonchito khe ongphi tong khou. Tre kau khuha khe Damsara wo je besibak chini Longkai wo drugs ni betha, mane, mai sanai Tripura bsing le chung bo keha area sni yagmo se ong tha Damsara pho se drugs wo le. Chini chrai rao gbangma chrai kaham broi rao pho se taoh le drugs rao la thanng ha. Are ong mi chung abo drugs no brekhe control khe nai, brekhe initiative la ye bo smuggler rao no rom ri nai, abo se chung naisuh nai nang. Chini young generation rao, buskang generation rao le drugs bai se bol ye se chung maha pho lekha jila pho kroi ye ong tha. Abo ong mi ang government rao no pho no sirimchumo khe bo se chini ro Damsara elaka rehab center nangnai, rehabilitation center nangnai, chini je drugs addict ong tongnai rao no brao no kaham khe treatment. Ang tre thaiha kau samchumo khe chung phainai buskang sal rao pho election tong hing no si ou. Abo election no chung joto kau baha khe ong ye se chung spo no ri khe, spo no bahcha ri khe ham nai. Party nai ye lab kroi. Party no sanai chung bo le akhe se, akhe se, akhe se. Arpho chini bai ye spo hampanda nai, spo kau kaham sanai, chini jati ni bai ye spo tui sanai, abo no se chung ma nai nai bisi ba. Hing khe joto chini Longkai ni chrai rao no pho ma kchai ou. Chung bini zaga rao le hor sal ong khe baihkhouh ya khe tongpai ou. Chung le chini chaha rao le, taoh le 8ta, 9ta, 10ta, 11ta, 12ta, hor lang airi se baire rao baihkhouh ye game rao thung ou. Abo no chung thaohlai mai khe ham nai, chini society bai bodei ma milai ya. Chung bini no snung ye pai ya, bini bsa advance ong tha, chung taoh bsa tola ong tha. Abo no se chung bekhe kaham krung khe mahang mahang ya ye chini lekha pora dige, education dige chung kaham lama hingmai khe se ham nai. Bodei khe gaming rao ma rao holang airi thung tongmo bai le chini society develop ya, chung taoh pho bini screen ni soklai tong ou. Are ong mi ang tei bisi kau sathi ya, ang skromo rao tong khe khoma khe di, khakchang ha joto no khlum ha.